Jelas. Tarik terus. Kalau hias teh nya. Kalau hias yang bakal teh menang gitu nya. Sekarang kayu. Nu saena, nu dipangkan nu saena. Juga tengah kana dulu kakana asam berat soalnya tuh tadi. Jangan bukan nih. Kerapu. Pertarungan Om Ian dengan ikan monster Cidaun. Daun mantap. Jangan tuh apa dia mah lupakan dulu lah majengkak yang betok karas mah. Tuh video pas ngalamun. Lanjut headland. Lanjut headland, lemas Om Iannya. Tongkol.
5 menit tuh. Mbak, 5 menit juga tadi Isan. Tadi seberapa menit? Isan teh kuleungan euy manual. Dilorod. Direkam tadi. Rekam. Jajarna. Dilorod. Tos full eta dragna. Gitu bayangnya. Itu lauk euy. Wuh, mantap, mantap. Gede. Ah, benar mending kena paneuring lauk teh Ya. gedenya. Bener, di tukang pasti badak curang. Tentangnya eta tah bisi urang lepot di lepot mah gitu. Gitu. Gitu pasti. Abang. Oi. Badak. Angkat Bang, angkat. Angkat. Tuh abah-abahan. Rajana bener euy. Manual anger manual. Rajana. Mantap Oyan. Mantap. Angkat Bang. Bangul. Angkat. Ais. Mantap. Atas acan. Atas. GT 15 kilo lebih naik. Cidaun punya. Waduh, mantap bro.